Kayak Audrey nggak suka kan gitu. Ampun, nonton filmnya telat nih geng ya, nggak ngerti lagi. Nonton ya, gue nyampe sendiri. Gue nungguin bini gue. Ini juga siapa nih? Gue udah datang duluan, cuma nungguin dia. Berantem lah gue. Diska bentar lagi hip hop gini nih kayaknya nih. Gini Dis, what's up bro? Baby. Jadi kayak Oh Diska mau jadi rapper. Diskayaka. Yo, Diskayaka. Childish. Gak cocok banget. Oh my god. Aku mau kotor. Gak cocok. Gue gak mau lihat. Ya ampun, Diska. Gimana Dis kalau foto? Bro. Enggak kuat. Enggak kuat, Will. He turned to a real orang lain ya. Aku orang lain. Halo, Sontes, Simit. Do you love me? I tell her only partly. I only love my dad.